Hola Armis, ¿cómo están? Espero que se encuentren súper bien. El día de hoy vamos a seguir hablando sobre el cumpleaños de Jungkook y sobre el like que tuvimos, así que sin nada más que decir, comencemos. Bueno, recapitulando un poco del día de ayer, estábamos hablando sobre la foto que subió Jimin y nos compartió por medio de Instagram por el cumpleaños de él. Y sí, estuvimos reaccionando a esa foto y muchas armies se dieron cuenta de que sí, obviamente estaban en Connection, que queda en Nueva York, donde anteriormente se les había visto en los yates. Y esto se da a conocer porque estuvieron diciendo como algunas que tal vez fue en Jeju o en Busan donde se les había visto en estos últimos días, pero creo que lo más probable es que sí sea en Nueva York debido a unas letras que aparecen en el barco que está enfrente de ellos donde hace referencia a Connection Nueva York. A todo eso salió un fan art donde una chica dibujó cómo se veían Jimin y Jungkook de enfrente, o sea, viendo literalmente a la cámara del otro ángulo porque los vemos de espalda, y siento que sinceramente tanto Jimin como Jungkook sí tenían esas expresiones, más que todo en la de Jimin siento que sí, porque igualmente en la foto se puede ver que está forzando más su cuerpo. Así que sí me imagino a Jimin así con un pucherito y a Jungkook obviamente riéndose. Pero solo habían pasado unos minutos y ya teníamos retweet en las historias de Police, donde retuiteó la historia de Jimin y aparte puso un montón de lunas debajo de la foto. Sabemos que con Police ya lo hemos visto en varias ocasiones que tiene bastante conexión con Jimin y Jungkook, aparte que anda tatuado el Jimin y el Jungkook en su brazo. Así que me pareció súper curioso, aparte de que sea el tatuador tanto de Jimin como Jungkook de todo BTS, siempre hemos visto que tiene como una conexión súper especial con el Jungkook. Pero bueno, por parte de Calvin Klein también tuvimos varias fotos las cuales subió por el cumpleaños de Jungkook que no habíamos visto anteriormente. También Namjoon por medio de Instagram Stories subió esas fotos felicitando a Jungkook. Obviamente estas fotos ya las habíamos visto anteriormente, pero que las haya subido Namjoon me pareció súper lindo el hecho de que haya felicitado también a Jungkook. Y obviamente Jin no se podía quedar atrás diciendo lo siguiente: lo siento, no pude ser el primero en desearte feliz cumpleaños. Te deposité algo de dinero por tu cumpleaños. No lo hice. Úsalo para algo bueno. Feliz cumpleaños, Jin, siempre random. La verdad extrañaba tanto a Jin siendo súper random, y con este mensaje para el cumpleaños de Jungkook lo confirma, Jin no ha cambiado nada. También tuvimos a Jimin en la exhibición de Dior llamada Lady Art, donde lo pudimos ver con un vestuario súper diferente. La verdad me encantó poder ver nuevamente a Jimin porque teníamos días y días de no verlo conectado en redes sociales, pero gracias a Dios ya lo volvimos a ver. También después de eso hizo un live por medio de Weverse, el cual fue un poco corto, pero pudimos conocer más sobre Jimmy y nos enseñó un poco sobre la casa o el apartamento que estaba en el momento, y también nos estuvo comentando que iba a ir a visitar a Jin y a Jacob al servicio militar. Así que estamos en espera a ver qué sorpresa nos trae Jimmy. Nuevamente también habló un poco sobre Jungkook, diciendo: hoy es el cumpleaños de Jungkook y nuestro Jungkook está muy ocupado. Lo llamé ayer, está muy ocupado y espero que cuide su salud. Por favor, deséale muchos felices cumpleaños ya que es un día feliz. 생일이에요. 근데 우리 정국이 진짜 많이 바쁘거든요. 어제도 통화했었는데 진짜 많이 바쁘고 건강 잘 챙기겠으면 좋겠고, 생일 많이 축하해 주세요, 여러분. 행복한 날이지 않습니까? 아, 그리고 오늘 Y pues eso de estar ocupado, ya nos había dicho Jungkook anteriormente de que estaba muy ocupado hasta noviembre porque viene su álbum, y que ni Weverse Live había podido hacer porque estaba muy ocupado, pero en realidad esperemos que cuide su salud, obviamente, porque eso es lo principal.
운동기구 있으니까. 분명 후회할 거야. 먹지 말자. 먹지 말자. 샌드백 있고. 내 비밀스러운 방이에요, 여기가. 참자. 여기가 먹어서 뭐하니? 우리 아빠 집에 올라오면 자는 방. 우리 아빠 방은 좀 도저히 그런가? 너 먹고 싶은데 청소기랑. 우리 모두 참기로 하자. También nos estuvo enseñando un poco sobre su casa, su apartamento, pero en realidad me pareció súper curioso el hecho de que cuando Jimmy pasaba por los pasillos del apartamento, él no daba a conocer lo que había alrededor, sino que solo llevaba el teléfono como para arriba. Entonces solo pudimos ver mínimas cosas que Jimmy nos enseñó, como por ejemplo que tiene como un tipo gimnasio pequeño, donde lo vimos también que andaba como lastimado en los nudillos y nos imaginamos que es por el hecho de que tiene un saco de boxeo, entonces ha de estar entrenando. A lo cual también nos enseñó un poco sobre lo que es su cama, no sé en realidad, porque entró como 2 habitaciones, pero a una que entró le apagó la luz y nos enseñó como una lámpara que tiene, que por cierto la lámpara nos comentaba que tenía algo que mostrarnos y llevó la cámara consigo y dijo, no es fácil mostrar esto en realidad, no tenía planes de hacerlo en un live en casa, tengo una luz de noche, me da un poco de vergüenza porque tengo casi 30, pero es bonito, déjame mostrarte, apago la luz y dijo, ese es el sol, ese es, y fue a enumerar todos los planetas que aparecían. Dijo, miro esto y me quedo dormido. Es muy bonito, ¿verdad? También puedes configurarle el tiempo, se siente muy real. También nos estuvo hablando sobre la foto que subió el día de ayer y dijo, muestra tu tatuaje, subí la foto ayer en Instagram, no, estaba mirando la foto y pensé que soy una anchoa, parezco una anchoa, sinceramente las anchoas son estas que están apareciendo y me dio un poco de risa porque al buscar las anchoas dije, ¿en qué se parece Jimmy a las anchoas? También Jimmy nos dijo, tendré que ir al ejército y en el tiempo restante estuve pensando mucho en cómo debería pasar tiempo contigo, así que esos pensamientos tomaron un tiempo por lo que retrasé al venir a verte. Obviamente sabemos que todos en algún punto tienen que asumir el servicio militar, pero hasta el momento me parece súper curioso que con Jongin solo hayan dado la noticia y ya no se ha sabido nada de él. Pero creo que cuando menos lo esperemos se va a dar la noticia de Jonggi que ya al día siguiente o en unos días va ya al servicio militar. Pero bueno, otra cosa que llamó bastante la atención fue el hecho de que cuando Jimin entra a una habitación se escucha como un ronquido y nos quedamos como ¿qué fue ese sonido? Few minutes. Take your time. Y ahí tuvimos una pequeña comparación sobre los ronquidos de Jungkook en un live de él y lo que se escuchó en el live de Jimin. No sé si fue un ronquido, pero yo creo que sí. Por eso les digo que me pareció súper curioso el hecho de que después Jimin nos enseñara una habitación y sea la cama vacía. No sé, pero siento que era otra habitación esa. También está el hecho de que los papás de Jimin supuestamente lo visitaron y le dijeron que no tenía nada, que parece una casa de muestra. Así que en mi punto de vista estoy bastante confundida por el hecho de que Jimin cuando estaba enseñando el room tour, su teléfono literalmente solo iba para adelante y para arriba no nos dejó ver como alrededor. Y otro punto creo que sería el sonido que escuchamos en una de las habitaciones. No sé qué piensan ustedes, los estaré leyendo en los comentarios.
Bueno Army, esto ha sido todo por el video de ahora. Espero que les haya gustado mucho. Obviamente no olviden suscribirse, activar la campanita, seguirme en todas mis redes sociales y nos vemos en un próximo video. Chao, chao, chao.